Ini satu pun belum, barabut sudah susu ni. Nah, ini baru siap minum susu ini. Saya kasih bersih sudah, baru habis minum susu. 1 bulan lebih sudah ini. Inilah ini pandai bermain sudah. Ini baru minum susu ni. Ini anak kucing ini menunggu makan ni, lapar sudah. Ming Ming, Ling Ling, Losan, mau makan? Mang, lapar sudah ini. Losan, mau makan? Dia bilang dia mau makan sudah, lapar sudah. Mau makan miau? Okey, angkat tekan no. Okey, ini makanan kucing. Ini isi ayam yang tulang saya sudah buang. Ya, ini nasi ini. Lepas ni, ini nasi ini saya kasih mix dia. Kasih macam begini, kasih campur. Dia senang dia, apa, mau makan. Macam begini, sudah mix ini nasi sama ini isi ayam dan boleh bagi sudah makan. Ini anak kucing ini kalau saya panggil saja ini makan semua itu turun. Ini dia punya nasi. Ini tidur sudah. Tapi kalau saya panggil, "Ming Ming, Ling Ling, makan. Nah, makan ni teh. Nah, makan." Nah, turun sana. "Mintuhun, makan. Nah, itu. Nah, makan. Mintuhun. Kalau kau sumalakay ka, mintuhun. Makan." Nah, makan sudah di. Oh, dia takana no. Oh, dia kana. Ling Ling, makan. Kana. Eh, kan. Oh, dia takana. Makan sudah. Ini anak kucing ini awal lagi dia bangun ni, awal minum susu. Jadi sekarang lapar sudah sebab sudah pukul 11, mau makan sudah. Lapar sudah betul ni. Ini Leni mau makan. Jadi kalau dalam tutup es krim, dorang tidak masuk. Nah, yang hitam itu kenyang sudah itu. Okey, ini nasi ini yang saya bagi ini, ini dorang tidak boleh habis ini terus-terus. Ini dorang makan sikit-sikit, lapar baru pigi makan. Ini tandas kucing. Ini kalau sudah siap makan, dia masuk di sini. Ini bisi ini, ini pasir. Ini dorang punya tandas lah ini, pigi berak di sini, berak kancing di sini. Nah, tengok kancing sudah dia. Mau kancing sudah. Sudah makan, mau kancing. Punya tempat air, saya bagi ini anak kucing ini air masak, bukan air paip. Yang ini belum kenyang ini, masih mau makan.